Кистэл буолбатах, Саха сирин энергетикатын ситимнэрэ эргэрдилэр, кыамталары республиканы толору хаччыыга тиийбэт буолла. Урукку курдук дьаһаныы көмөлөспөт, саҥалыы көрүү, быһаарыы ирдэнэр диэн Ил Дархан этэн турардаах. Ил Дархан көҕүлээһининэн Саха сирэ энергетика салаатыгар хорсуннук саҥа проектарга киирсэн үлэлээн эрэр, улахан тэрилтэлэр кэллилэр, саҥа эбийиэктэр тутуллаллар. Айсен Николаев быйыл дойду судаарыстыбаннай сүбэтин энергетикаҕа хамыһыйатын салайааччытынан буолла. Бу барыта биһиэхэ сайдыыны түстүүр. Ил Түмэҥэ туһаайыларыгар Ил Дархан сыл ахсын республика сайдыытын стратегическай соруктарын туруорар. Онно кини энергетиканы сайыннарыы саҥа технологияларга аныгы көрүүгэ олоҕуруохтаах, бу салааҕа урутаан сайдыыны тутуһуохтаахпыт. Оччоҕо эрэ инники диэки барар кыахтанабыт диэн этэр. Саха сиригэр энергетиканы саҥардыыга урут суох саҥа бырайыактар киирэллэр, саҥа соруктар тураллар. Бу туһунан бүгүҥҥү биэриибитигэр кэпсэтиэхпит. Бүгүҥҥү тиэмэбитин энергетикэ сайдыыта диэн ааттаатыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит болҕойон көрөгүтүгэр ыҥырабыт. Хас биирдии киһи бу уотунан ититии ситиминэн туһанан олоробут. Онуохаттан бу уоппутун ыларбытыгар саҥа туох хардыылар бааллары ол туһунан бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр түптээн быһааран биэриэхпит. Онно эһиги ыйытыыларгытыгар салайааччы дьон сүбэлээн-амалаан итиэннэ хоруйдаан биэриэхтэрэ. Түрдэникэ тутаҕас 97 студияҕа нүмербит уларыйбат, итиэннэ 8 914 279 сүрбэкки 62 диэн нүмергэ илдьит быһыытынан санааларгытын эмиэ үллэстэриҥ. Дьэ уонна студияҕа ыалдьыттарбытын ыҥырабыт, баһаалыста. Кириэҕиҥ. Дьэ, бүгүн биһиги бу курдук састаабын үлэлиэхпит. Онуттан икки сүрүн дьону кытта кэпсэтэн, көрөөччүлэрбитигэр, дьоммутугар, сэргэбитигэр бүгүн быһааран, өйдөтөн, хайар өттүгэр хоруйдаан биэриэхпит. Вячеслав Павлович Емельянов, Саха Республикатын олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын министрэ. Түгэн. Ага. Уонна Гаврил Николаевич Алексеев, Якутсэнерго публичное акционерное общество генеральный директора. Түгэн. Дьэ, түбүктээх үлэттэн быыс булан кэлбиккитигэр махтал. Бүгүн биһиги бу энергетика диэн оттон саамай тутаах хайысхабыт буолар. Ол туһунан саҥа сайдыылары, саҥа хаҕахтары итиэннэ бу урут суох саҥа проектар тустарынан кэпсэтэбит. Ити энергетика вопростарын быһаарыыга республика сыһыана билигин хайдах уларыйданый уонна сүрүн ураты туохханый диэҥҥэ санааларбытын үллэстиэх. Хотя Вячеслав Павлович ыйытта Ото бу республикаҕа уопсай хабаанна ылан көрдөххө кэнники 5 сылга үрдээх улахан уларыйыылар буоллар диэххэ наада. Энергетика хайысхатынан ол курдук 2019 сыллаахха Саха Республикатын бу центральнай уонна западнай энергорайоннара единая национальная энергосеть диэн бу дойду энергетическэй систематыгар холбононнор билигин биһиги сүрүннүүр сүрүннээр потребителлэрбит бу центральный уонна западный энергорайоннар уотунан хааччыллыы өттүгэр бөҕөргүтүллэн биэрдилэр. Онуттан Чэ биһи туспа буолбакка киин тэн ситимнэнэн биир биир бу биир ситимҥэ Амурскай энергосистемаҕа киирэммит биир ситимҥэ үлэлиир Онуттан бу кэнники 5 сылы ылан көрөр буоллахха итиэн маарын эппитин курдук улахан тэрилтэлэр Саха сиригэр үлэлии киирдилэр. Ити промышленнай да тэрилтэлэр буоллуннар, энергетическэй да тэрилтэлэр буоллуннар, ити барыта энергетикаҕа уоннаттан транспорт өттүгэр, инфраструктура өттүгэр диэххэ дуу, сыалай улахан вниманиены ирдиир. Оннуттан энергетика хайдарыгар сүрдээх сүҥкүн үлэ үлэ уоннаттан оруулаах болар була диэбит. Ол курдук холобура центральная энергорайоналар булахха бу Якутская ГРЭС-2 бастакы иккис очерата Нюрингри ГРЭһин төрдүс уонна бэһис энергоблогун тутуутун үлэтэ аҕаламмыта. Газпром энергохолдинг курдук тэрилтэ эмиэ билигин Чульмаҥҥа энергетическэй станция тута сылдьар. Ленскэйгэ Новоленская ТЭС диэн эмиэ улахан баараҕай объект үлэҕэ киирээри турар. Онуттан бу хотугу уонна арктическай улуустарга эмиэ үрдээх улахан үлэ бара турар. Ол курдук инвестордар киирэннэр бу биһиги дизельнай электростанцияларбытын чөлүгэр түһэриигэ уонна сайыннарыыга улахан үлэ бара тур диэн диэххэ наада. Тетини маннык саас сааһынан билигин дьоммутугар баһарын бириэхпит ти. Тегөлүн Николаевич холобура ичи сүрүн уратыларга өссө туохха болҕомтону уурукка хөптөхнүгүн. Оттон бу энергетика диэн буллаҕына бу олох-дьаһах эрэ буолбакка промышленность сайдыытыгар, экономика сайдыытыгар үрүҥ күүс буолар. Тоҕо диэтэххэ буллаҕына бу энергетика суох буллаҕына промышленность сайдыбат, экономика сайдыбат. Ол буллаҕына бу биһи билэрбитинэн Саха сирин экономиката промышленнаһа күүскэ сайда турар. Ол курдук бу чох хостооһунугар, нефть, газ хостооһунугар хылтан хылаай биһи туохпутун хостуур объеммутун улааттаран иһэбит. Онно буоллаҕына, ону туоһулуур бу энергетика буолар. Холобура биһи көрөрбүтүнэн былырыын 3 сылга туох исторический максимум потребления диэн буолбут, ол это 1,5 гигаватт аҥа дьыл иннинэ. Быйылгы көрүүбүтүнэн эмиэ оннук же буолаары турар. Потребление олус улахан. Уонна буоллаҕына биһиги бу уопсайынан экономика, промышленность, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба потреблениета күүскэ улаата турар. Улаатарыгар оттон инни бу Вячеслав Павлович эппитин курдук хаҥа объекттар наадалар, хаҥа мощностьтар наадалар, ону хааччыйарга диэн. Ол үлэтэ күүскэ бара турар. Онно биһи бэлэммит. Биһи онно буоллаҕына бэлэммит, онно баар туох баар сыаллар-соруктар уже тураллар, онно үлэтэ бара турар дии санаан. Ити Вячеслав Павлович эттин де холобура бу Амурскайынан сеттерин биһиги биир ситимҥэ киирэн олоробут диэн дии. Ол ата буллаҕына киин Россия киин өттүн кытта биир ситимҥэ барбыт. Ити түөрт дэнэр бырыһыаны маннык ылан көрдөххө республика иэниттэн ол гынан баран 90 бырыһыан нэһилиэнньэлээх пуун буоллаҕа дии. Онтон ити 60 бырыһыана барыта холобура Арктическай район буоллун, хоту өттө буоллун итиннэ локальнай диэн били дизельная станция, арааһынай холобура Северный заводтан игин тутулуктаах. Итиннэ холобура хайдах туох саҥа хардыылар оҥоһуллалларый? Итини чиҥэтиэххэ. Биһиги түөрт сыллааҕыта Русгидро компанияны кытта сөбүлэҥ баттаһаммыт бу хоту уонна арктическай улуустарбытыгар эрэ буолбакка эрэ бу центральный улуустар булуннар Өлүөхүмэни ылан көрүөххэ холобура Алдан да буоллун ити улуустарга хим биир дизельнэй станциялар бааллар ол эбэтэр биһиги потребителлэрбит ити дизельнэй станциятын уотунан хааччыллан олороллор булаа диэһэп. Ол сөбүлэҥ чэрчитинэн биһиги 2 тыһыынча өссө 2014 сыллаахха дойду президенэ Владимир Владимирович Путин хурудаҕынан Россия правительствота уонна биһиги правительствобыт үллээммит программа модернизации локальной энергетики диэн программаламмыт. Ол чэрчитинэн бу кэнники түөрт сыл анараа өттүгэр уонна бу күннээх дылы инвестордар киирэннэр энергосервисный контракт диэнинэн чэрчитинэн билигин уонтан тахха автоматизированный гибридный энергоустановкалары тутан үлэҕэ киллэрдибит. Ол эбэтэр традиционнай холобура бу биһи дизельная станциябыт солнечный традиционный традиционный диэн буолар. Биир хэлэркэнэн баран дизельная станцияларбытын туора бараан көспөппүт. Ону тэҥэ солнечный, ветряной энергетика, то в основном сүрүннээн биир солнечная генерация диэн буолар. Ити панельдарбыт, уонна аккумулятордар, система хранения мощности. Ити объекттар үлэҕэ киирэннэр кэккэ улуустарга ол курдук Верхоян, Муома, Томпо, Өлүөхүмэ улуустарыгар объекттар киирэннэр күн бүгүн үлэлии сылдьаллар. Ити сүрүн сыала диэн бастан туран, конечно, уотунан хааччыы бөҕөргөтиитэ буолар. Иккиһинэн буллаҕына, бу биһиги эн этэрин курдук ыраах ытар нэһилиэктэрбитигэр кырдьык хэлээркэни миэстэтигэр оттугу миэстэтигэр диэн сүрдээх улахан объемнаах уонна ыарахан үлэ буолар. Ону ити хэлээркэ туттуутун аччатыыга диэн. Холобур, ити табалаахха ылан көрүөххэ, Верхоянскайга быһа холоон биһиги примерно 30% хэлээркэни экономиялыахпыт диэппит төрдөнтөн тахха бырыһыан буолбута дии. Сайын хэтте оҥҥа тиийэр. Оо, бар. Ити аллахай улахан экономия буолар. Ити барыта бүтэһик тиһэҕэр, конечно, ити энергосервисный контракт бүттэҕинэ, экономически обоснованный тарифка маннык туох буолар эбит. Нагрузката аччаан биэрэр. Вот. Это энергосервисный контракт диэн олох кылгастык баһаран биэрдэххэ, инвестор, бэйэтэ хаччылаах инвестор кэлэн ити автоматизированный гибридный энергоустановканы тутар. Тутан биэрэр диэн. Тутан биэрэр. Уонна энергосервисный контракт холобура 5 игин быһа холоон 5, 6, 7, 10 сыллаах буоллаҕына бу хэлээркэни экономиялаабыт хаччытын бэйэтигэр ылан возмещайдыр диэн бэйэтин инвестициятын. Ону Хаччытын төннөрөр диэн. бэйэтин хаччыта буота, хороҕор били то в основном коммерческай кредиттэр игин булаани баантан ылбыт хаччыны били төнүннэрэр. Онтон ол хаччытын төннөрөн бүппүтүн кэннэ, энергосервисный контракт суругу бүппүтүн кэннэ, ол станцияны бу Саханерга берен, Саханерго уже дальше эксплуатируйдур. Очо ону ханнык эрэ болдьохтоох дьиэ. Ол инвестор. болдьох биир болдьох Ортотунан 10-15 сыл. Да, не буллааны холобура ортотунан 10-15 сыл ити конкурстарга онтон буллаҕына хүрбэ үс сыллаах түмүгүнэн холобура экономията 1100 тонна. Хэлээркэ экономиялаата, онтон быйыл уже 1100 тонна диэн ааҕан олоробут. Ол курдук буоллаҕына 1000 тонна диэн билиҥҥи хоту ыананан аахтахха бу доставкатын тугун барытын аахтахха почти 100 миллион 1000. Ол эбэтэр айанын ороскуотун диye. Айанын ороскуотун онон буоллаҕына ити 1100 тонна диэн тохту бырастык эттэххэ 180 миллион курдук аҥардас биир сыл иһигэр экономията буолар. Ити ол холобура күн игин тугунан? Үксэ күн буолар ба. Үксэ күн. Күн хоту иһэргэ холу күнүн элбэх буолан да. Күн. Бити билин энергосервисный контрактор барыта күннэн диэн тураллар. Күн турараллар аккумуляторный станция турараллар уонна дизельная станция. Оттон экономическай өттүнэн чоҕуна барыстаах бир буолар. Барыстаах, ону буллааны билигин энергосервисный контрактор билигин Вячеслав Павлович эппитин курдук уопсайа 12 объектан 12-те уже үлэҕэ киирдэ. Онтон өссө даҕаны 60 хаалан турар. Ону даҕаны бу билигин аҕыйах сыл иһигэр эмиэ оҥоруохтаахпыт. Ону үлэтэ эмиэ бара турар. Ити хас сыл иһигэр 12 киирдэ? Ити бу кэнники 4 сыл иһигэр. 4 сыл. Аа, оччону иһин тэтимнээхтик барар эбит дии. Оннук. Аны дьон били ханыыр ити солнечная станция хахарыйар хайдах үллиэригин диэн. Аны солнечная инсоляция диэн бар. Ол эбэтэр хыл устата күннээх күн төһө элбэҕий диэн били көрдөххө, хаха эрэ Краснодарскай кыраайы кытта тэҥинэн солнечная инсоляциялаах эбит. Аны биһиги 2011 сыллаах этэ дуу, Сахаэнерго тэрилтэ усанан пионер диэн буолар. Бастакынан били солнечная генерацияны туттууга ити Кэбээйи Батамайыгар бастакы солнечная станцияны туттан бараммыт февраль дизельная станция тохтоон хаалбыт. Потому что били күн уотунан нэһилиэнньэни барытын хааччыйар буолан хаалбыппыт. Ону дизельнэй станциябыт тоҥо сыспыта. Дьону тиийэммит ол түргэн оҥостук чөлүгэр түһэрэн иин диэн курдук. Ол иһин күн уотунан барар ити панеллэр хаһэригэр бэйэлэрэ туохтарын көрдөрдүлэр туһалаахтарын көрдөрдүлэр. Учаатын региоҥҥа тарҕатыахха сөп. Атын регионнарга бааллар. Бааллар. Бааллар, улахан объемнар бааллар. Буллаан биһиэнэ туохпут уратыбыт арыйатын биһиэнэ буоллаҕына ыарахан дистопливоны экономиканы кинилэргэ буоллаҕына тугу Сасалгыахпыт биһи билин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн дьэ өссө саҥа уларыйыылар бааллар уонна атын улахан тэрилтэлэр киирдилэр ол туһунан кэпсэтиэхпит. Саха сиригэр промышленность тэтимнээхтик сайдар, бу уотунан хааччыллыы саҥа источниктарын ирдиир. Икки сыллааҕыта оҥорбут туһаайыытыгар Ил Дархан Айсен Николаев Росгидро уонна Росатом, Интер, РАО, Россети курдук улахан тэрилтэлэр Саха сиригэр үлэлииллэрин туһунан эппитэ. Росгидро ыраах сытар Арктика улуустарыгар гибриднэй станциялары тутар, оттон Росатом Усуйаанаҕа дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны тутуохпут диэбитэ. Бу бырайыактар олоххо киирэллэр. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүн энергетика сайдыытын туһунан кэпсэтэбит. Ол курдук оттон өссө төгүл санатабын. Бүгүн биһиги студиябытыгар олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын уонна энергетикатын министрэ Вячеслав Павлович Емельянов уонна бу Якутсэнерго диэн публичное акционерное общество генеральный директора Николай Николаевич Алексеев ыалдьыттыыллар уонна дьоммутугар эргибитигэр баһаарын биэрэллэр. Дьэ, бастатан туран ити туохтан саҕалыах улахан тэрилтэлэр кэлиилэрэ бу хайдах ситиһиллэн ситиһилиннэ диэнтэн. Ити маарына эппитим курдук улахан тэрилтэлэр ити Газпром энергохолдинг буоллун, Интер РАО буоллун, Росатом тэрилтэ буоллун, Россети тэрилтэ буоллун. Ити бу бүтэһик 5 сылга диэххэ дуу улахан үлэ түмүгэ буолар. Ол курдук биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ көдьүүстээх үлэтинэн, кини хамаандатын үлэтинэн диэххэ бу промышленность сайдыытыгар тэҥҥэ энергетика хайдыахтаах диэн тэрилтэлэри кытта кэпсэтэн сөбүлэҥ баттаһаммыт, договор баттаһаммыт киирэннэр бэйэлэрин проекторын оҥоро сылдьаллар. Ити марын эппитим курдук Новоленскай ТЭС буоллун, Газпром энергохолдинг ити газовай станцията буоллун, уонна оттон ити этэн аһарбытым курдук атомнай станция кыра дьоҕус күүстээх диэн да буолбатар, иһин биир атомная станция малой мощности диэн буолар эбит. Бастаан билэн баттаһаммытыгар 2016 сыллаахха 5 мегаваттаах диэн суоттанан тахыбыта. Ити 2016 сыллаахха Россия бырабыыталыстыбатын уурааҕынан күчүс диэн били хиртэн хостонор баай көмүс хостуур учаастагы уотунан хааччыйыыга диэн уоннаттан самое главное биһиги бу Усть-Куйга таһыгар олорор уонна депутатскай игин нэһилиэнньэлэрин уотунан хааччыйыыга диэн анаан оҥоһулуу проект булар. Онтон ити проегы алгыы үөрэтэн, чинчийэн, кэпсэтэн истэхпит аайы уотунан хааччыллар тэрилтэлэр ахсааннара элбээн испиттэр. Ол курдук Ян Олова да буоллун, холобур эти көмүс хостуур тэрилтэлэр да буоллуннар, нэһилиэнньэлээх пууннарбыт, аны били инфраструктураны эмиэ хайыннарарга 5 мегаватт кыра диэн билигин икки энергоблогунан станцияны тутуохха диэн оннук сөбүлэҥ баттаһаммыт. Күн бүгүн госкорпорация Росатомы кытта федеральнай министерстволары кытта тоҕоостоох үлэни таһаараммыт билигин ити проект проекта почти оҥоһуллан бүтэн экспертизаҕа киириэхтээх. Ол курдук общественное слушание да буоллун, аны экологическая экспертиза буоллун, инни барытын ааһаммыт билигин ити проегы олоххо киллэрэргэ үлэ таһааран билигин тоҕостоох үлэни таһаараа деп була диэхтэ. Ити туһунан бу Росатом бile энергетика неделятигэр презентация оҥорбута дии. Дьаан бастаан итиннэ бile киэҥник этиллибитэ. Ити быһаарыллыыта чотугар була холобур улахан тэрилтэлэр эрэ уотунан хааччыйыы диэн курдук. Болорду эбэтэр нэһилиэнньэлээх пууннар эмиэ хабыа дуу? Биһиги бастакы ыһылбыт сорукпут диэн, конечно, биһиги дьоммутун сэргэбитин, нэһилиэнньэлээх пууннарбытын уотунан хааччыйыыга диэн туруорсубут проект буолла диэбит. Вот. Ол иһин ити проект билигин сүрдээх биһиги эрэ уонна правительство туга буолбакка президент уровенигар баһарыллыбыт проект буолар буолан диэбит. Дойду президенер. Онон проект сүрбэ алта сылтан активнай фазата диэххэ дуу, тутуутун фазата хаалыныыга уоннаттан былаан быһыытынан 29-30 сыл диэн үлэҕэ киириэхтээх диэн билигин быһаарыллан турар. Ото биһи холобура атомнай станция диэтибит даҕаны биир бастакынан дьэр куттал санаа үөскүрдү. Итини дьоммутур баһарыххара ити төһө кутталлаах буолуой, буортулаах ту, хуох ту диэни көрүнчү. Мин 2010 сыллаахха бастаан ТНТ курдук чахчы госкорпорация Росатомы кытта бастаан кэпсэтэрбитигэр атомнай станция диэбиттэригэр баҕар баҕарым иһин биирдэ Чернобыль, Фукусима диэбит курдугу анаан кэлэҕин. Онтон дьэ бу проегы үөрэтэн, чинчийэн, дьону кытта кэпсэтэн, аны биһиги бэйэбит бу отраслевой министерство, правительство эрэ буолбакка дьону сэргэни кытта кэпсэтэн, аны активистары, экологтары ген билигин үллии турар атомнай станцияларга илдьэн, көрдөрөн, бу чахчы олох надежнай диэххэ дуу, станциялар диэн санаа кэлбиппит. Аны туран маннык диэн баарых наада. Ити МАГАТЭ диэн бар холобура международный тэрилтэ. Ити МАГАТЭ тэрилтэ бу аан дойдуга баар атомнай станциялары барытын көрөр, истэр, чинчийэр, уоннаттан били кинилэр хөбүлэҥэ хоохонник станциялар тутуллубаттар диэн эттэххэ биһиги федеральный законнарбыт, Россия федеральный законнара МАГАТЭ требованиятааҕар быдан күүстээх. Ол иһин федеральный Россехнадзортан бу сөбүлэҥ ылаҥҥын, лицензия ылаҥҥын, сертификат оҥороҥҥун ити эбийиэги үлэҕэ киллэрэр биһиги сокуоннарбытынан быдан ыарахан. Аны маннык эттэххэ, холобура, билиҥҥи аныгы станциялар эбэтэр ити Уус Куйгаҕа тутуллуохтаах станциябыт били землетрясение сир хамсааһынын до 11 баллов диэн олох били тулуйуохтаах диэн аны прямой наводканан сөмөлүөт да кэлэн түстэҕинэ ол станцияҕа ол станция бэйэтэ автономно үлэлиир диэн холобура инник курдук элбэхтэр били туох надежность өттүнэн ылан көрдөххө Ол кини материалы оннук бөҕө таҕа диэн дуу эбэтэр материала даҕаны конструкцията даҕаны уонна бэйэтин бу иһинээҕи реакторын олох защитата олох надежнайдар дэлби да тэбэр түгэнигэр буорту тоһох диэн курдук ону кини дэлби тэбэр да кыаҕа хох холобура Дэлби тэбэр диэн даже таһыттан туора воздействие баар буолар буолар сөмөлүөт даже кэлэн түстэҕинэ туох саахал таххыбат гына оннук проектынан оҥо уонна буллаҕына бу холобура дьон токуйдуур бу Яна. өрүһүгэр төрдүнэн хатар холобура нэһилиэктэр бу балыкпытыгар, туохпутугар дьайыылаах буолуо диэн аха биһи буллаҕына онтон тэйэммит сухой градирня диэн ол эбэтэр станция бэйэтин иһигэр уунан хааччыйыы процесстаах буолар эбит. Биһи холобура ханна даҕаны ол ити проект проект быһыытынан уута ханна да бараҕаллыбат бэйэтин иһигэр внутренний цикл оннук үлэлиир. Эргиэргэ турар. Эргиэргэ турар. Ол иһин олох бу кэнники 5 сыл устата чинчийэн көрүү үлэтигэр биһиги бэйэбит институттарбытын, федеральный институттар да буоллуннар, аны это общественное слушание ыытабыт, международный били туохтар эксперттар да ылан көрөллөр. Ити үлэ түмүгүнэн станция надежный диэн туохтаахпыт эптэ, бигэргэтиилээхпит. Оттон нэһилиэнньэх пунктан төһө ойуччу турарый? Ус куйгаттан бэйэтиттэн примерно Ран үрдүөр турар, хайа үрдүөр турар. 2 аҥаар 3 километр курдук мыраан үрдүөр турар. Вот. Оннуттан ол станцияттан же итиинэн лааһынан хааччыллыы бар булар. Оннуттан уотунан хааччыйыыта уот ситиминэн оттон төһө кыах баарынан ханна баар тиийэр диэн расчетунан оҥоһуллар. Ата кыамтата хайдах буоларый? Кыамтата электрическая 110 мегаватт диэн булар. Уонна тепловой диэн холобура итиитинэн хааччыйыыта, онтон итиинэн хааччыйыыта ыраах хатаан ыыппаккын улахан бу нэһилиэнньэлээх пууну уонна оттон аттыгар баар холобура өскөтүн туора баараҕай объектар да баар буолуохтарына спокойно итиинэн хааччыйар. Көрөөччү барсып, онтон истиэхпит, салгы баран иһиэхпит. Эфиргэ холбуубут, истэбит үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Дорообо, истэбит эфиргэ баргын. Здравствуйте. Ыйытыгын баһалыста. Атомный станцияны Чемшев Анатолий Игнатьевич оҥорсубута дуу Кини наар АСМ-мы биһиги айабыт диэн кэпсиир. Махтал ыйытыгар Русопович баһар Ыйытыгыт иһин махтал. Ити Анатолий Игнатьевич кырдьык бэйэтэ биһи Анатолий Игнатьевичтин бииргэ үлэлээбиппит Якутскэнерго Гаврил Николаевич даҕаны бэйэтэ үрдээх туох киһи. Ити как раз Чернобыль авариятыгар игин ликвидация үлэлээбит киһи. Уонна атомная энергетика бэйэтэ сыһыаннаах буолан ити улсанын ити үлэ таххарыгар эмиэ көдьүүстээхтик кыттыһар, биһигини кытта кэпсэтэр, общественное слушание да буоллун, мунньахтарга кыттар. Кини проегын били туох ити WhatsApp ситиминэн дуу, онон-манан били ыыталлар дии холобура бу Бирхайааҥҥа кэллэ, дьэ Чөмчөйөп Анатолий Игнатьевич проега үлэҕэ киирэр буолла диэн оннук сурахтар бааллар этэ. Биһиги буллаҕына Анатолий Игнатьевиһы бу госкорпорация Росатомы кытта хайааммыт көрсүһүннэрэммит физика энергетический институт диэн институт бэйэтэ көрөн кинини кытта кэпсэтэн кини проега өссө даҕаны чинчийиллиэхтээх өссө төгүл бигэргэтиллиэхтээх мощнанан да буоллун устанай технологиятынан да буоллун диэн маннык официальнай заключение бар госкорпорация Росатом кине. Хөп идеята буллаҕына били кыра кыамталаах атомна станциялары ол эбэтэр 10 мегаватка тиийэ холобура 100 киловаттан 10 мегаватка дылы диэбит курдук кыра кыамталаах атомна станциялары бу нэһилиэктэринэн ураммыт уотунан уонна итиинэн хааччыйыахха диэн. Инник же проектор холобура биһиги ити дальше бу куйга атомна станцияттан тэйэн атын проекторга киирэр булахпытына Шельф М, Елена М диэн били маннык кыра кыамталаах атомнай станциялар проектора билигин ити госкорпорация эмиэ биһи сөбүлэммит быһыытынан эмиэ көрө истэһэн дьаллар. Ол курдук хас да нэһилиэнньэлээх пууннары инник атомнай кыра кыамталаах атомнай станцияларынан хааччыйыахха диэн ол сөбүлэҥ чэрчитинэн билигин институттар үлэлиин дьаллар эмиэ. Очо киниэнэ холобура кыра нэһилиэгэр хааччыр кыахтаах курдук дьоҕус. Орто нэһилиэктэ буолара буолар. Нэһилиэк буолара буолар да. 1 мегаватт электрическай мощность диэн, уонна 10 мегаваттка тиийэ тепловой мощность диэн. Ол это орто икки тыһыынчалаах бөһүөлэккэ полностью эмиэ хааччыйан Итиннэн уонна уотунан. Ити Анатолий Игнатьевичка биһи аспын деле бара сылдьыбыппыт, устубуппут, кини кэпсээн, онно кэлэн деле бэнидиэнньиккэ таһаарыахтаахпыт. Аны билигин бу билигин бу Уус Куйгаҕа тутулла турар атомнай станцияҕа болҕомтону элбэх киһи билигин үчүгэйдик оҥорор буолуохтаах. Ити уопсай кыамтатын холобура төһө баар барар диэтин дии. Ол ата ус күйгаттан ханна барар иккини? Хантан ханна уоту хачыарый? Ханнык нэһилиэктэргэ, улуустарга? Онтон билигин сөбүлэҥ быһыытынан ылан көрөр эбит буллаххына куйга бэйэтэ, Усть Куйга, депутатскай, хааччыа, Күчүс, күчүс диэн били һиртэн хоснор баайбыт көмүс хоснор туох онно барыахтаах. Оннуттан ол таһыгар баар эмиэ Тирэхтээх диэн баар, Ян Олова диэн баар. Ити биир улуус иһигэр курдук. Биир улуус иһигэр, аха. Очо хас улуус айаннык тутуллуон сөптө? Оннук ити атомнас бэйин бес, ити марын эптин курдук бэйин бес, онтон икки реактор була 110 мегаватт буллаҕына ити биһиэхэ тоҥхолоотоххо хотулуу сурахлаат улахан объект буолла дии. Барытын да хачыын хэпте. Линия тутарга ыарахан. Линия тутар туох тоҕо наһаа тоҕо курдук булар. Ол курдук холобура биһиги туохтарбыт нэһилиэктэрбит наһараахтар булла дии. Өссө салгыахпыт эрэ билигин ити ити элбэх эмиэ кылгас тохтуулга барабыт, онтон дьэ ыйытыыларгыт эмиэ хоруйдуохпут. Энергетика сайдыытыгар биһиги саҥа урут суох саҥа бырайыактар, саҥа соруктар үлэҕэ киирэллэрин туһунан кэпсэтэбит. Бу иннинэ Саха сиригэр Усть-Куйгаҕа дьоҕус атомнай станция тутулла турарын иһиттибит, онуоха салгыы кэпсэтэбит. Итини баһарым салгыы итэриэххэ ол кыамтатыгар ол аата биир бу тутуллубут станция биир уруулуга хааччы. Ол аата атын улуустарга эмиэ баар дуо диэн ыйытыы үөскээн тахсар курдук. Отут атомная станция малой мощности Куйга киэнэ биир Уус Яна улууһун иһигэр баар нэһилиэктэр барытын буотах. Барытын буотах. Тоҕо диэтэр үрдүк күүрүүлээх уот ситимин нэһилиэктэргэ Уус Яна улууһун иһигэр холобура тумар тумат буоллун, хайыр буоллун, юкагир буоллун, сайылык буоллун, уянди буоллун. Инне барытыгар уот ситимин тардар үрдээх ыарахан буолар. Ити үбүлээһин да ылан өттүнэн көрдөххө уонна технически даҕаны. Уонна содержание тер даҕаны линия. Уна хаамай туга диэн бу холобура кыра бөһүөлэктэр чэйнэ эттэххэ дии. Онно кыра бөһүөлэк аяк саннаах 200-300 киһи олорор. Онно буллаана уһун сүүһүнэн километрдаах линияны тутан бараҥын ону холобура хайдах да гынан экономически киһи кэһэн туохтаабат төннөрбөт. Только ону туох диэн баһарыахха наада. Хим биир ханна баар нэһилиэккэ гарантирующий поставщик электрической энергии диэн баар. Ол курдук Сахаэнерго бу хоту осынан децентрализованная зонаҕа диэххэ дуу гарантирующий поставщик диэн ол эбэтэр любой бириэмэҕэ любой балаһыанньаҕа уотунан хааччыйыахтаах диэн эттэ. Ону бу холобура атомнай станцияттан эбэһээт уотулуохтаахпытын диэн булбакка эрэ холобура бу нэһилиэктэргэ дизельнай станциялар бааллар, ол эбэтэр Сахаэнерго компания уотунан бысталыах хааччыйыахтаах диэн закон быһыытынан. Уопсайынан диэн. Уопсайынан уотунан хааччыллыахтаах. Нэһилиэнньэлээх пууннар уотунан хааччыллыахтаахтар. Сокуон быһыытынан. Оттон оччотугар холобура бу дьон төлүүр тарифыгар ол киирдэҕинэ туомил барыс тахсар да? Отону билигин атомнай станция үлэҕэ киириэн иннинэ, конечно, били финансово-экономическай моделигин диэн оҥоһуллар. Ол сыанатын ылан көрдөххө, дизельнай станцияттан арый барыстаах курдук. Только дьэ бу атомнай станция тутуллубутун кэннэ төһө элбэх потребитель холбоммуттан эмиэ тутулуктаах эбит. Холобура, баараҕай эбийиэк тутан бараҥҥын быычыка холобура нэһилиэнньэлээх пууну дуу эбэтэр ити промышленнай тэрилтэ буоллун дуу потреблениета кыра буоллаҕына уот бэйэтин себестоимоһа ыарахан буолар. Ол иһин станция төһөнөн били кыаҕынан уоту биэрэр буоллаҕына тарифа кыра буолан биэрэр эбит. Онтон эмиэ тутулуктаах. Оччоҕуна булаана дьигинэн тутулуннаан даҕаны элбэх киһини хааччыйарга интерес онно буолуохтаах. Төһөн элбэҕи тутар даҕаны. Онтон атын сиргэ тутуллуо дуу? Туох диэхин Отон ити маарын этэн аһарбытым курдук госкорпорация кытта сөбүлээн баттааммыт ити кыра кыамталаах атомнай станциялары ити нэһилиэнньэлээх пууннарга тутарга научнай институттарын кытта үлэлэһэр Аны маннык диэн этиэххэ наада холобура олох үчүгэйдик чинчийиллэ илик станцияны. Лицензията ин хуох станцияны ылан үлүбэ этиэҥин этэргэ дылы ханна баар ууран кэбиспэккин. Ити хүрдээх улахан үлэттэн тахар Научно-исследовательскай институттар, ол лицензия оҥорооһуна буоллун, сертификат да буоллун, федеральный Ростехнадзор разрешениета буоллун, экологическая экспертиза буоллун диэн буолна элбэх били этэргэ дылы бэрэбиэркэни ааспытын кэннэ биирдэрэ били бырасыдыата гражданское производство таһааралар эбит. Олох чахчы бу станция туох да куттала суох уонна бу станцияны тутуохха сөп диэн быһаарылны ылынахтарына Биһиэхэ тыйыс условиябытыгар иннэ били ханна даҕаны үчүгэйдик үөрэтиллибэтэх, көрүллүбэтэх технологияны туттар олус кутталлаах тоҕо диэтэххэ бу кыһын минус 5 градуска бу хаҥа хантан эрэ бу бэһэ буруолу сылдьар станцияны аҕалан турарын каарай туох эрэ буоллаҕынаттан иэдээн буолар буолар. Ол иһин оннук эмиэ оннукка эмиэ тиийимиэхпитин наада. Атын регионнарга бааллар да? Атын регионнарга кыра кыамталаах станциялар пока суохтар. Ити Ритм 200Н диэн реакторная установка билигин хаамай били тутулла сылдьар реакторная установка. Ол курдук холобура ити Пивекка ити академик Ломоносов диэн эмиэ ол же атомнай реактордар тураллар, реакторная установкалар тураллар. Уонна ити атомнай ледоколларга тутуллар үрдээх туох диэххэ сөбүй эрэллээх, надежный. Бээтин көрдөрбүт реактор. Бэйэтин көрдөрбүт реакторная установкалар. Вот. Оны ти Гаврил Николаевич эппитин курдук үс сыллааҕыта били Майа подстанциятыгар муфталарбыт били тоҕо тэбэннэригин ити документынан көрдөх холобура надежный курдук этилэр. Онтон делатыга кэлэн баран ити минус биэһиҥҥэ алтуоҥҥа субаккалар ити уот барытыгар улахан саахал тахаһдьыбыта. Онуттан биһиги Айсен Сергеевич Илдархаммыт ити Россетех компания генеральный директорын кытта кэпсэтэннэр үбүлээһини улаатыннараннар почти 2 миллиардка билигин ити томмокко Алдан Томмотугар уонна бу Майа подстанциятыгар улахан үлэ таһаараммыт ити муфталары барытын уларытаммыт, теплый контурга киллэрэммит, билигин уотунан хааччыы туга надежно халаатта диэххэ наада. Биэхэ көрөччү бар, истиэххэ, эфиргэ таһаарабыт, истибит үтүө кэһэнэн. Алло, здорово, Робо. Олоҥхо күнүнэн эҕэрдэлиибин саха дьонун быһыытынан. Бүгүн олоҥхо күнэ дии, бырааһынньык. Уонна ыытым боростуой. Бэйэтин бэйэтин бириэмэлэригэр тойотторбут Чубайска бас бэринэннэр электроэнергия барыта Чубайска барбыта. Сочи быһалыы туохтаан этэбин, боростуойдук быһа тарыйан. Иркутскайдар барахсаттар өйдөөх дьоннор бас бэриммэккэлэр билигин алта-сэттэ төгүл биһиттэн тарифтара чэпчэки уонна буоллан оттон туохтара хамнастара даҕаны отон иһин үчүгэй. Онон буоллаҕына Иркутскайда холобурданан биһи Чубайс Чубайс туохтарыттан наследниктериттэн булгутулла кыахтаахпыт туһуохту. Ийэни боростуойдук ыйытабын. Сәп Иванович махтал эрен кэлбиккэр. Оттон билигин диэн ол тоҕуон сылларга буолбут түбэлтэ ол бу кырдьык президент укааһа таххыбыта. Россия президенин укаана бу Дальний бу Россияҕа баар энергокомпаниялар бары мустаҥҥыт биир компания буолаҕыт. Оннук гынан били РАО ЕС Россия диэн компания тэриллибитэ. Ол тэриллэн ол барыларын пакет акций мунньан бараннар ол пакет акций буллаҕына бу биир тэриллибит компанияттан бу аха иһигэр эмиэ долятын биэрбиттэр бу Якутская энерго долятын биэрдэхтэрэ дии биир бырыһыан курдук акция тиксибитэ онтон буллаана билигин кэлэн ол РАО ЕС диэн компания уже номно суох уже китин чаҕыс сылга суох буолбута онтон буллаҕына билигин хастаҕына элбэх компания буолан туран билигин хайдах да гынан ини төттөрү хайыыр кыах суох уже дьыл хонук аастаҕа дьүһүйбүттэн тахха сыл буолла. Онон булланыттан билим барбытынан, онтон Иркутскай туһунан этэр буоллахха, иннэ олох биһиэнэ биһи балаһыанньабыт олох атын. Иркутскай таҥардас РАО ЕС холбоммуттарыттан буолбакка, ити Иркутскай балаһыанньата атын. Холобура кини үс ГЭСтах. Үс гидроэлектростанция, Эвеске хаҕана тутуллубут үс гидроэлектростанция буолбут олороллор. Кинилэр олох Хахайрын территорияттан олох кыралар уонна компактно олороллор уонна потреблениеларын 90 бырыһыаны алюминиевай заводтар тутан олороллор. Онтон нэһилиэнньэ 10 бырыһыантан кыра объему потребляет. Холобур, биһи Саха сиригэр Бу нэһилиэнньэбит чордон бырыһын курдук потребляйдыр. Ди общий топпуттан. Онтон була кинилэргэ тоҕун бырыһын алюминиевый заводтар ылан ылаллар. Ол иһин, конечно, алюминий заводтар бартын тутан олороллор, нэһилиэнньэлэри кинилэр ол кыпкар хапайканан ол аахсыбаттар даҕаны ол хапайка. Основной доход баар алюминиевый заводтан киирэр был. Онтон биһиэхэ буллаан ол чордон бырыһын нэһилиэнньэ уонна хаама биһи сүрүн ыарахаммыт уратыбыт диэн биһи расстояниебыт буолар. Хүрбэһэтте тыһынча километр линиялаахпыт. Хүрбэһэтте тыһынча. Ол бу аан дойду экваторын аҥарын саҕа. Ити бар. Ону буллаҕына, ону барытын көрүөххэ-истиэххэ наада. Ону билэтэргэ дылы мин куруук дьоннорго этэбин, эн биир километр линияны обслуживайдыыргар 10 да киловатт бардын, 100 да киловатт бардын, тыһыынча да киловатт уларыйбат. Онон буллаҕына биһи биир ыарахаммыт диэн нэһилиэнньэбит ахсаана аҕыйахтан. Эмиэ оннук. Территория улахан, нэһилиэнньэ ахсаана аҕыйах. Аҕыйах. Биһи биир эрэ мөлүөммүт, онтон Иркутскай областка холобура 5 миллион киһи алар. Ир куоракка 1 миллион буолуо. Аха. Өссө барда көрөөччү, истэбит, үтүө кэһэнэн. Алло. Алло. Эфиргэ барбыт. Дороба. Алло, үтүө киэһэнэн. Бу билигин холбоннум дьаһаамай наадалаах боппуруос дьүүллэһиллэ турар эбит. Бу Чурапчыттан Пономарев Иван Петровичтан кырдьаҕас. Истэбит Иван Петрович. Ыйыттарын биир. Дьэ бу туох Газ тиийбэт сирдэригэр кыра учаастактарга, кыра дэриэбинэлэргэ, суоллаах сирдэргэ уоҕас гааһы илдьэн кутан баран, гааһынан оттукка тиийиэхпитин сөп диэн. Дьэ кыһын баҕас суол баар буолла. Онно тиийэн улахан дьон ити билигин сорох баанайдар иннэр онну газ гольдер диэн киллэрэн ыллар. Итини төһө киллэриэххэ махтал. Сөп, Иван Петрович, махтал. Аха. Аха. Иван Петрович, Боппуруоһун иһин махтал. Чахчы ити Газгольдер туттааһына бу кэнники бириэмэҕэ үгүс буолла. Ол курдук кыра дьоҕус тэрилтэ да буоллун, чааһынай дьоннор да буоллуннар алдьархай туттан эрэллэр. Биһиги сыалай рабочай группа тэриллибитэ правительствоҕа. Ол курдук Министерство промышленности и геологии салайааччылаах. Онуттан биһиги эмиэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба энергетика министерствота онно кыттыһаммыт үлэлэһэрдибит. Биһиги поддержкалыбыт ити проегы. Аны туран холобура сыанатыгар, хачытыгар таһардахха быһа холоон биир чааһынан дьиэҕэ ити газгольдер туруоран, оһоҕун туруоран, бу ититии систиэмэтин иин оҥорон буллаххына, бу Мэҥэ Хаҥалас холобурунан ылар көрөр эбит буллахха, примерно 800 тыһыынча 1 миллион курдук буолар. Ини барытын туруорарга. Аны туран холобура диэн этэр эбит буллахха биһиги рабочий группабыт ини поддержкалаан билигин бу государство өттүттэн эмиэ ити инэн дьарыктанар тэрилтэлэри уонна ити СПГ-га Оттон газгольдерга көһөр чааһынай дьиэлэри эмиэ поддержкалыахха диэн оннук баарына. Дьоно субсидия көрүллэр. Оттон пока ол бигэргэтиллэ илик. Ити рабочая группа. Ону гэтиилэр бааллар дии хана. Сөп. Итини салгыахпыт, эмиэ кылгас тохтобулга барабыт, онтон эмиэ көрсөхпүт. Күнү көрөөччүлэрбит биэрибитин салгыыбыт. Дойду президенэ Владимир Путин республика баһылыгын Айсен Николаевы дойду судаарыстыбаннай сүбэтин энергетикаҕа хамыыһыйатын салайааччытынан анаабыта. Ил Дархан бу ананыыта биһиэхэ туох суолталааҕый бу түһүмэхпитигэр кэпсэтиэхпит. Уонна ол иннинэ бу көрөөччүлэрбит даҕаны элбэх киһи ыйытан эрэр. Дьэ уонна бүгүн хаҥа биһи бу маннык кэпсээтибит. Атомнай станция тутуллуутун туһунан онон били Хадера барыбытыгар даҕаны улахан маннык дириҥ ис хоһоонноох хадера арыйыы курдук буолаа дии. Гаврил Николаевич баһарын биэрэххэ эрэ боростуойдук дизельный станция хайдах тугун үлэлэри биллэр өйдөнөр дии. Ото атомный станция үлэлиирин. Онтон уопсай принциба биир диэххэ наада. Электроэнергия оҥорон таһаарар принцип барыта биир. Онтон атомный станция туһунан этэр буоллаххына бу атомный реакторга атомный реакция буолар. Ол атомный реакция буолбут түгэнигэр бу реактортан элбэх итии таххар. Ол итиини боростуойдук эттэххэ ууну оргутаннар, паар оҥороннор ол паара турбинаны эргитэр. Обычный турбинаны, ол турбина эргийдэҕинэ, ол турбина уола генератор эргитэр, вот оҥорор генератор, эмиэ ол же дизельная станция бар, газовая станция бар, барыта биир принциптаах. Ол генератор эргитэн уот оҥорон таһаарар. Онон буллаҕына источник тепла булаат. Чохтон ол итиини ылыахха сөп, газтан итиини ылыахха сөп, атомнай реакцияттан ылыахха сөп. Аны атомнай реакция үчүгэй диэн буолла кини достаточно били топливотын наһаа часто уларыппаккын. Холобур, газ постоянно киирэ туруон наада, чоҕу постоянно туруохун наада. Онто атомнай реакция хас 5 сылга биирдэ. 5 сылга биирдэ диэн уларыйар. Ол Холобур экономическай өттүгэр барыһа итиннэ. Онно сытар аха. Холобура топливотын биирдэ оттун, 5 сыл турбинаҕын эрэ көрөҕүн, уугун көрөҕүн, хаччыаҕын. Онно кимнээх үлэлиэхтэрэй да ол Ускуйгаҕа кэлии дьон үлэлэр дуу биһиннэр үлэлэр? Тоно биһиги 2010 сылтан ол сөбүлэҥ түһэрсиэхпититтэн бэйэбит исписэлиистэрбит, олохтоохтор үлэлиэхтээхтэр диэн особенно УСИАна выпускниктарын центральный вузтарга үөрэтэргэ диэн сөбүлэҥ түһэрсэммит 2020 сылтан хаҕалаан оҕолорбутун бу оскуоланы бүтэрбит оҕолорбутун целевой миссиянан үөрэтэ сылдьабыт. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка эмиэ үөрэтэллэр. Отуччалаах бэлэмнэнии бар Анал соглашениелаахтар эмиэ онно наборудан уже оҕолору үөрэтэ сылдьаллар. Онно билигин Институт энергетики диэн арыллан эрэр СФУ чэрчитинэн. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университекка Институт энергетики арыллыахтаах. Ону биһиги бу университеты кытта билигин как раз кэпсэтэ сылдьабыт. Ити инженерно-технический факультет, геолого-разведочный факультет курдук факультеттартан специальностьтары ыламмыт, специально эти оҕолорбутун үөрэттэрээри. Бүтүн курдук туох бу Вячеслав Павлович мен марын этэн аһарбыта хаҥа улахан баарҕай объектар тутуллан эрэллэр. Ити Нерюнгригэ да буоллун, Чульмаҥҥа да буоллун, Новоленскайга да буоллун атомнай станцияны да аахтахха бу билигин чугас 5 сыл иһигэр мин ааҕарбынан дополнительно 1500 үлэһит наада. 1500 энергетик үөрэхтээх киһи. Онон буллаҕына билигин алдьархайдаах туох потребность улаатар, онон буллаҕына бу биһиги билигин да оскуола оскуолаттан уже оҕолор уже бэлэмниэххэ наада диэн буолаттахха. Сөп. Аны туран буллаҕына ити холобура Усента баһаха хире энергетикатын быһыытынан холобура олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын дөттөн көрдөххө кырдьык уустук буоллаҕа дии. Хайа да региоҥҥа кайын тыҥнаспат буолуон сөп. Биир үксүн баҕар мин өйдүүрбүнэн ол да иһин буолуо Айсен Сергеевич Николаев бу госсовет диэн эти судаарыстыбаннай сүбэни салайар буолуута эмиэ улахан оруоллаах. Эһиги хайдах көрөҕүтүй? Бу биһиэхэ хайа өттүнэн көмөлөһүөн сөбүй? Бу ананыта. Оттон дойду президенэ ити ЭПП курдук судаарыстыбаннай хамыыһыйа хаһаайыстан биһиги Ил Дархаммытын анаабыта. Маннык ылан көрөр буоллахха хаха кырдьык олох уникальный республика болар була диэн. Ол курдук биһиэхэ ити улахан да энергетика бар, дизельнай энергетика да бар, атомнай да энергетиканы оҥорон эрэбит, улахан гибридный энергоустановкалар да бааллар. Ол да чэрчитинэн булуо, холобура, дойду президенэ хамыһыйа алаяччытынан Илдар Хамытынан аабыта. Аны энергетика диэн киэҥ хабааннаах ылан көрөр эбит буоллахха, бу уот эрэ уотунан эрэ хаччыы буотах эбит. Ол курдук күөх төлөн уоппут, ити хостонор нефть нефпыт. Аны буллаҕына Госсоветын бу этэргэ дылы Аха Республикатын, Россия Уһук Илиҥҥи регион эрэ проблематын көрбөккө эрэ усанан международнай да туохтаах повесткалаах хамыыһыйа буолар былаан диэбит. Аны холобура хибилигин бу бириэмэҕэ ити хамыыһыйа туга мунньаҕа буола турар. Биһиги Ил Дархаммыт ону ыыта олорор. Ол чэрчитинэн билигин ити энергосбережение, повышение энергетической эффективности диэбит курдук повесткалаах мунньах буола турар. Ону ити марын кэпсээн аһарбыппытын курдук ити гибриднэй энергоустановкалар буоллуннар. Аны уотунан уонна сылааһынан хааччыы маннык эттэххэ үп да өттүнэн буоллун, техническэй да өттүнэн буолан барыстаах буолуон наада эбит. Ол курдук биһиги хаһарын ылан көрөр буоллахына умное сжатие муниципальных образований диэн киллэрэн эрэбит. Ол курдук Томполууһугар Дьэбэрикигэ бу хас да элбэх этээстээх дьиэлэр бааллар эбит. Ону холобура биирдиилээн игин эрэ дьоннор олороллор. Ону бу дьону кытта кэпсэтэммит, кинилэр сөбүлэҥнэрин ыламмыт, биир-икки дьиэни ремоннаммыт, капитально ремоннаммыт. Ол онно көһөрөммүт, бу хаарбах туруктаах дьиэлэри хабаммыт, холобура, оччоҕуна бу ититии да өттүнэн буоллун, ылааһынан да хааччыйыы, уотунан да хааччыйыы өттүгэр быдан барыстаах. Бу нэһилиэнньэҕэ даҕаны уонна оттон муниципальнай тэриллиилэргэ эптэ. Ити өттүнэн кэпсэтии буола турар. Уонна оттон бу ити атомнай станциябыт проегын эмиэ кэпсэтээһин буола турар. Уонна оттон ити улахан баараҕай объектарбыт үлэҕэ киирдэхтэринэ бу промышленноска уонна оттон олох-дьаһах сайдыытыгар социально-экономическай өттүнэн туох барыстаахтарый, туох инникигэ тугу биһиэхэ кэскиллииллэрий диэн ол мунньаҕа буола турар билигин эптэ. Бу билигин буола турар. Билигин буола турар. Ото эһиги быһаччы туох кытты туох кыттылааххытый? Оттон бу Айсен Сергеевич туох комиссия председателя буолуот би олус улахан эрэллээхпит. Ол курдук бу чуолаан бу Саха сирин энергетикатын туһунан этэр буоллахха олус элбэх проблемалардаахпыт. Ол проблемаларын кини бэккэ диэн билэр. Бу Владимир Владимирович Путин бэс ыйыгар манна кэлэ кини ол боппуруостары эмиэ туруорбута. Ол сүрүн боппуруоспуттан мин эмиэ маарын этэн аһарбытын курдук биһи элбэх саахал такааһына буолар. Уонна буоллаҕына биһи расстояниебыт буолар, онно бу биһи туохпут особенность буолар. Ону буоллаҕына иннэ кэккэ биһи предложениелардаахпыт, ол предложениеларбытын кини өйүүр уонна ону өйөөн биһи буоллаҕына бу Россия таһымыгар таһаараммыт ситиһиэхтээхпит диэн оннук үлэлии сылдьабыт. Отолох туох була дии биир улахан ситим буолар була дии ити биһиги кыһалҕабытын дойду таһымыгар быһаччы быһаарар киһи баар холобура туох. Оттон итиэн эттин дии холобура ол аҕыйах биир дьиэҕэ биир ыал оннук холбуурга ол аата нэһилиэнньэ эмиэ көмөлөһөн наада курдук эбит. Өйүөн хайдах эрэ өйдүөн наада. Туох өттүөрүнү көмө наада? Нэһилиэнньэ өйдүөн өйүөн наада, это обязательно, потому что нэһилиэнньэни күүһүнэн оннук көһөрбөккө мулаат. Биир нэһилиэк баһылыктара, улуус баһылыктара, холобура улуус депутаттара да буоллуннар, нэһилиэк депутаттара да буоллуннар бииргэ үлэлэһэммит ити үрдээх улахан үлэттэн тахар булаат. Дьонтон сөбүлэҥ ыламмыт инник умное сжатие диэн билэн ааттаабыппыт. Дьэбэрикигэ ити бастакыбыт, онтон дьэ бу кэлэ өссө даҕаны былааҥҥа бааллар ити угольнай диэн нэһилиэк баар Үөһээ Халымаҕа Нижнеянскай холобура ити Уус-Яннан ылар эбит буоллахха. Тэнник нэһилиэктэр элбэхтэр эбит. Вот, онон судаарыстыба да өттүттэн ылан көрөр эбит буоллахха, муниципалитет да өттүнэн ылан көрөр эбит буоллахха, оннуттан нэһилиэнньэҕэ бэйэтигэр эмиэ быдан тоҕоостоох буолар эбит. Сөп. Аны туран манна дьэ ыйытыыларга киириэххэ сөп. Наһаа элбэх ыйытыы бар, онтон ичи сүрүннэри диэбиппитин талыахха. Тыаларга, бөһүөлэктэргэ тоҕо трансформатордары, уот линияларын олохтоох энергетиктэр бас билбэттэрий? Ким бас билэр линиялары, трансформатордары сыаната тоҕо үрдүү турарый уот төлөбүрүгэр диэн ыйыталлар. Оттон иннэ туох диэн эппиттэрэ буолуо баҕар ити сорох сирдэргэ, сорох нэһилиэктэргэ манна бесхозный сеттэр диэн бааллар. Ол эбэтэр Сэбиэскэй саҕана колхозтар, совхозтар тутан бараннар били эстии саҕана быраҕыллан хаалбыт линиялар бааллар. Ол, ол оннук линиялар этэллэрэ буолуо. Так биһи бэйэбит линиябытын барытын бэйэбит көрөбүт, истэбит, ремоннуубут уонна саҥардабыт. Онтон ити өттүгэр буоллаҕына бу билигин правительствоны кытта биһи улахан үлэ ыытаммыт, билигин бастакы этабын уже түмүктээтибит. Ол курдук Саха сирин үрдүнэн барытынан бесхознай объегы мунньаммыт 2,5 миллиард курдук дии. 2,5 миллиард курдук суммалаах объектары барытын биир түмэммит государствоҕа регистрацияламмыт билигин биһи онно оформиканан ылаары олоробут. Оччоҕо оннук ыллахпытына уже биһи ол объектары ремоннуур хаҥардар кыахтанабыт. Билигин буоллаҕа биһи биһи объектарбыт буотах, ол гынан биһи ол линиянан туох хайыыр, биһи буоллаҕына үлэһиттэрбитин, дьоннорбутун ол оннук биһи бэйэбит бас билбэт объектар ыытар кыахпыт суох. Тоҕо диэтэххэ, өскөтүн туох эрэ буолар түгэнигэр биһи манна уже уголовнай ответственностька тардыллыахпытын сөп. Ол эрэн өскөтүн син биир уот барыыта буоллун саахал таххар түгэн баар буоллаҕына биһиги региональнай штабтаахпыт штаб энергобезопасности Республики Саха-Якутия диэн ол чэрчитинэн холобура баһаары ыллахпытына эбэтэр КЧС диэн бар дии холобура комиссия по чрезвычайным ситуациям ол баһарыытынан биһиги бу Якутскэнерго буоллун Сахаэнерго буоллун эбэтэр атын электросетевой компаниялар буоллун хордах биэрэммит онно киирэннэр үлэлииллэр только бу Галина Николаевич эппитин курдук ити объектарга мээнэ киирэн тугу эрэ гынар көҥүллэммэт сокуон быһыытынан көҥүллэммэт эбит 2400 курдук объегы билигин докумуонун оҥороммут бу Якутскэнерго компания биэрэммит бас билиитигэр кинилэр ыланнар билигин бэйэлэрин ремонтнай инвестиционнай программаларынан ити объектары чөлүгэр түһэриигэ улахан үлэ тахыахтаах Ити бастакы этап, иккис этап буоллаҕына билигин примерно быһа 600 объега эмиэ Саха сирин үрдүгэр ити баар ол нэһилиэктэр да буоллуннар, улуустар да буоллуннар, бу куоракка да баар объектар буоллуннар буламмыт документын оҥороммут эмиэ иккис этабынан Якутскэнерго компания киллэриэхтээхпит. Тоҕо газогенератордарынан уоттаммаппытый диэн ыйытыы бар. Ити вопроска маннык диэн эппиэттиэххэ наада. Холобура, сорох тэрилтэлэр кыра дьоҕус да буолуу, улахан да дьоҕус тэрилтэлэр буоллуннар бэйэлэрэ хотунан көрөллөр буолла. Холобура, мин уоппар уонна итиибэр бачча мөлүйүөн төлүүбүн. Онтон өскөтүн холобура газотурбиннай установканы, микротурбиннай установканы туруораммын бэйэбин уотунан уонна халааһынан хааччыйар булахпына төһө барсынабын диэн оннук уоттаан көрөннөр сорох тэрилтэлэр чахчы оннук баһарны ыланнар ылананнар оннук объектары бэйэлэригэр туруораллар эбит. Оннук холобурдар элбэхтэр. То в основном, конечно, бу Дьокуускай куорат эркининэн уонна газ баар сиригэр улахан орто дьоҕус уонна улахан тэрилтэлэр оннук бэйэлэрин объектарыгар Ити туталлар. холобура Саюрилар игин да. Кинилэр ол газтан ититиини кытта уоту эмиэ биэрэн Холобур бар эбит. Истэбит өссө көрөөччү бар диэтилэр таһарыхха эфиргэ үтүө кэһэнэн. Алло, здраводру. Роба. Мен маннык ыйытыылар. Эбээттэн диагноз Сергей Сергеевич диэн. Бу биһэ линиябытын уонна бу трансформаторбытын ким да бас билбэт. Манна балыһа саҥа балыһа таһыгар саҥа трансформатор турбута. Сууллаары сиререн сууллаары турар. Ону ким да кыһаллыбат, ким да билбэт. Бары тэрилтэлэр бары аккаастаах аспыттар. Линияларбытын эмиэ маннааҕы электроэнергия бас билбэт, ханнара атын сиртэн бар бас билэр этэллэр. Ону туох диэн таҕадай? Ити кэбээйи бээтэ дии. Аха, кэбээйи бээтэ. Аха, билэбин ити ити линиялар ити кэбээйигэ олус элбэхтэр ити уруккута Советский былаас саҕана ити мин эппитим курдук хопкос туппут линиялара ону буоллаҕына билим билэтэргэ ылды бээбит хайдах да кыайан ремоннааппыт саахал эрэ таҕыстаҕына көннөрөр оҥорор эрэ кыахтаахпыт ити бу штаб штаб быһаарыытынан ону буоллаҕына бу эһиилгэттэн эһиилги мин билэрбинэн эһиилги былааҥҥа уже биһиэхэ собственностька киирдэҕинэ эһиилги былаантан уже үлэһэ халаныахтаах Кэбээйини мин эмиэ билэбин бэйэм Саха энерго үлэлээбит буолан ол боппуруоһу бэккэ диэн билэбин. Та бу улуустарга сыһына ыйытыылар наһаа элбэхтэр. Хеп, онто ичи бу биирин ылыым эрэ холуур Амма улууһугар хаһан высокая линия диэн була. Ди был диэн 110 киловаттаах үрдүк күүрүүлээх линия кэлиэҕэй. Сулҕаччыттан Аммаҕа диэри линия проекта өссө хүрбэ сыллаахха бүппүтэ. Күрбэ килолаахха Россия президена Владимир Путин дьаһалынан ити проект олоххо киирэригэр балтараа миллиард кэриҥэ үбүлээһин кэлбитэ, онно олоҕорун үс өрүттээх договор түһэрсиллибитэ. Росгидро Саха Республиката Амма улууһа иккитинчи хүрбэ үс сыл саҥатыгар эмискэччи булан тохтотон кэбиспиттэрэ. Бу туох биричиинэттэн тохтообутай диэн. Онтон иннэ мин бэйэм Аммаҕа хаста да аһарыттым бу Якутск энерго кэлэн баран бу балтараа сыл иһигэр уже үстэ түөттэ аһарыттым ити вопроска. Онон буолан билиҥҥи туругунан буоллаҕына биһи уже ремонт программатынан кэккэ уже үлэ ыыта сылдьабыт. Ол туругун этэр буоллахха, оттон биһи бу 35 киловольт линиябытын сечениетин улаатынара сылдьабыт. Ол курдук биһаннаах линия турбут буоллаҕына, билин сүүс уже провод турурдубут 15 километр. Эһиил эмиэ оччо туруоруохтаахпыт. Онон буоллаҕына билиҥҥи көрөрбүтүн уже оннук проблема аммаҕа суох. Ити биирдиилээн ыалларга уот иһин мөлтөх буоллаҕына биһи онно уже баһылыгын кытта көрсөммүт барытын быһаарсыбыппыт. Онон буоллаҕына ити билиҥҥи туругунан кыра мероприятиеларынан ити вопрос быһаарыллан турар уже. Онон буоллаҕына ити дьоннорго оннук линия наада диэн этэллэр, ону ааҕан көрдөхпүтүнэ били нагрузканан, сечениенан, онно бу перетогунан көрдөхпүтүнэ 35 линия таах сөп буолар. Арай өскөтүн иннэ промышленность сайдан 10-15 сүүрбэ мегаватт дополнительная потребность кэллэҕинэ да онно еще 110 киловольттаах линия баар буолуон сөп диэн. Ону биллэн турар пока маҕа оннук промышленность сайдар туга суох. Онон буллаҕына билиҥҥи туругунан 35 киловольт линиялаах таах кыайар кыахтаах. Ити туран буллаҕына, ол ата холобура ити итинтэн сиэттэрин ыйыттахха, холобур промышленнай тэрилтэ кэлэр, улахан тэрилтэ киирэр буллаҕына итинник улахан кыамталаах линия тутуллуон сөп. Атомнай станция оннугар кыра үрэхтэргэ кыра соҕус ГЭС тутуллуон сөп этэ безопасный гына диэн туоханалаахытый? Оннук туохтар үөрэтиилэр бааллар. Кам баран биһи эмиэ тыйыс условиябыт тохтуур. Биһи кыһын хаамы улахан потреблениелаахпыт. Айын потреблениебыт кыра, онтон буллаҕына кыһын ити малай ГЭСтэр кыһын үлэлииллэрин киһи үчүгэйдик үөрэтэ илик. Холор хоту үрэх уута бүтэр бу. Во-первых, кыра үрэх уута бүтэр, во-вторых, буллаҕына кыһын биэһэн кыраадыска хайдах үлэлиирин эмиэ биллибэт. Онтон сайын эрэ үлэлэтэр буоллахпына, сайын үлэлииригэр оннук нагрузка суох буолар. Хайын кыра буолу бары котельнайдар иин үлэлээбэттэр. Ол иһин иннэ ити өттүгэр кыра станциялар кыратык тугу эмиэ окупаемаһа суох буолан биэрэр. Өссө көрөччү бар. Истэбит үтүөкэһэнэн. Алло, дорооболору. Истэбит аха. Бу Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасьев Егор Егорович эрийэбин. Истэбит Егор Егорович, аха. Дьэ, боппуруоһум манна. Ити холобура Арбыҥҥа дуу, КБК-ҥа дуу, ити Торуойга дуу холобуратынан хайдах улахан емкостары туруортаан баран Бу Уус Алдан хоту өттүн ол емкаһынан туох-туохха сөп дуу дии саныыбын. Емкостан гаас ыытыахха сөп. Онтон гааһы буоллаҕына, билигин оруобуна дьэ бэртээхэй кэм. Холобура, ити Кэбээйиттэн бэйэтиттэн итинтэн туораппат буоллахха бу Намтан муус үрдүнэн ити пластмасс остуолбалары туруортаан баран Ол үрдүнэн турба ыытан, ол емкостар онон толордоххутуна, ол емкость биһиэхэ сайыны быһа, оттон кыһыны да быһа буоллун төһө хааччыйар тугунан хааччыйыан сөп дуу дии саныыбын. Эһи туох дии саныыгыт? Өссө биир боппуруостаахпын. Аны итиннэ буоллаҕына ити атомнай станция диир. Дьэ, атомнай станцияны ити бу Алтан уонна Лена төрдүгэр онно оҥоруохха наада. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ аллараттан таххар ити атомнай ледоколлар тахханнар итиннэ бассейн оҥостоннор итиннэ бассейҥҥа кэлэн кыһын ремоннанар, игин респордун аан дойду масштабыгар эппиэттиир Туох баар таһаҕаһы таймана барытын аҕалар атомнай станция буоллун барытын туруоруохха сөп дуу дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ итиннэ биһиги атомнай станция уонна ырааҕа тэбэр ракеталары итиннэ аҕалан туруордахпытына биһи Саха сирэ бары көмүскэллээх буолуо этибит. Уонна итиннэ туох баар таһаҕас иҥин барыта итиннэ кэлэр буоллаҕына итиннэ уһун уутуйаан диэн хайдах улахан речной порт тутуохха наада дуу дьиһаныыбын. Ону туох дьиһаныгытай? Махтанабыт Егор Егорович, аха. Дэрэ, те ыйытыыларга. Егор Егорович вопрос. Стратегическай оҕус ыйытыылар буолар буолар. Ото ити гааһынан хааччыыны баһаран тиэханада холобура Өлөөн өрүс уҥа өттүгэр диэххэ дии. Уус Алдан өттүгэр холобура Нам уонна Уус Алдан кирбиитигэр холобура ити улахан емкость туруоруохха диэн этэр. Ити сук боллун, ыспыгы боллун, метан боллун, ини барытын боростуойдук били емкостка хачайдаан баран онтон ыытан кэбиһэр оннук табыллыбат, потому что им биир ити хранениета, обработката, переработката сүрдээх улахан инфраструктураны ирдиир. Ол иһин ити өттүттэн иһин биир ханнык баар ити маарын эпитим курдук объекттар уонна проекттар техническэй уонна экономическэй өттүнэн иһин биир көрүлэллэр. Холобура, техническэй өттүнэн кыаллар буоллаҕына, экономическэй кыаллыбат буоллаҕына эмиэ тутуллубат эбит. Ити икки өрүтүн көрөннөр холобура баһары ылыахтарын сөп. А так ити чааһынай дьиэлэрини дьиэлэри тугунан газгольдерынан иин хааччыйар туох билигин сүрдээх активно киирэн эрэр. Бу Дьокуускай куорат таһа да буоллун, ити Илин Эҥэр Мэҥэ Хаҥалас да буоллун. Онон бу диэн эттэххэ, мин билэрбинэн Төҥүлү уонна Бэйдиҥэ иккэрдигэр били газ ситимэ тардылларын проега оҥоһулла сылдьар билигин. Ол чэрчитинэн оттон мин билэрбинэн Уус Алдан Бороҕонугар тиийэ газ тардыллара инники эрэллээх уонна кэскиллээх проект булуохтаах. Аха, сөп. Бу манна чэ түмүктүүр ыйытыы буолуон сөп. Бу WhatsApp-ка элбэх улуустарга ыйытыы бар. Ол гынан ити Уус Алдаҥҥа эмиэ наһаа элбэх ыйыталлар эбит. Холобур, бу Ньурбаттан ыйыты бар. Уоппа харчыта тоҕо үрдүү турарый диэн Ньурбаҕа элбэх олохторго льгота суох эбит. Айыҥаттан кыһыҥҥыттан тулга сайыныттан кыһыҥҥыттан тулга хоох Сунтаар линиятыгар авария буолбут диэн уоту араараллара элбэх диэн. Ити тоҕо ситэритинэн оҥоһуллубатый Сунтаар линията диэн. Уонна уопсайынан мөлтөх хаачыстыбалаах диэн Ньурбалар уйаллар. Мин Ньурбаҕа эмиэ уже ките баран кэллим ити вопроска. Биллэн турар, иннэ кэккэ быһаарыллар эмиэ уже ылыллан тураллар. Ол курдук эһиилгэттэн биһиги Ньурба подстанциятын күүһүрдүү үлэтин ыытыахтаахпыт. Ону таһынан буллаҕына ремонт чэрчитинэн ити ыраах ытар нэһилиэктэргэ эмиэ уот линиятын ремонун күһүрдүөхтээхпит. Онно таарыччы эмиэ сечениетин улаатынарбыт орох түгэх ытар нэһилиэктэр уоттарын эмиэ быһаарыахтаахпыт сөп. Онтон уот линиятын бу Вячеслав Павлович кытта олох мин туох 13 сылтан билэтэргэ дылы. Туруорсан-туруорсан эмиэ бэйэм Ил Түмэҥҥэ депутаттаан Үөһээ Бүлүү Горнай округуттан туруорсаммын элбэхтэ туохтаабыт киһибин. Онон буолла мин олох хааммынан эппинэн олох ол линия хаҥа линия тутуллуон баҕарабын. Ол гынан иннэ биһи туохпут тиийбэт бу нормативнай методическай көмөбүт тиийбэт. Ол курдук техническэй состояниета уонна пропускной способноһа үчүгэй диэннэр бу пока биһи коллегаларбыт бу федеральнай органнар аккаастыыларыллар. Биһи буолла тутуохпутун баҕарабыт, ону буоллаҕына хатаммат диэн, онон биһи били Айсен Сергеевич бу комиссия председателя буолан дьонно күүс төһүү буола дьонтон онно эмиэ эрэллээхпит. Отоосанан улуустарга ити уот барыыта кэлин кэҥмэ аҕайаата да Биһи бол Бүлүү бүлүү киһин биир элбэх баһылах. Биһи буллаҕына ааҕарбытынан быйыл буллаҕына сэттэ бырыһыанынан саахалбыт кыччаата. Ол гынан баран ол иһигэр кыччаабытын үрдүнэн бу дьоннор туох стороннее воздействие диэн атын дьон кэлэн биһи линия уоппутун алдьатара элбээтэ. Сүүстэн ол эбэтэр буллаан строительнай компаниялар, били буровой машиналар кранынан баран иһэннэр ол туохтарын быһы проводпутун тоҕо тардаллар эбэтэр спецтехника ааһан иһэн остуолбатан дьадар бу билигин бу аҕыйах гына 200 хонуктааҕыта Мирнэйгэ улахан линиябытын бу ньиэптэргэ дугаастарга үлэлии сылдьар улахан спецтехника дьатама баран хаалбыт. Ону бу билигин эмиэ Мирнэй Хорох нэһилиэгэ уота оһоҕо олордулар хаста күн. Онон ити Отол туоратыллар. Ол туоратыллар. Ону мин туора дьон көрөрүгэр бу аҥардас энергетиктэр эр куһаҕан үлэлииллэр диэн. Ону буллаан өссө сүрүн туохпут буоллаҕына биһиэхэ хаамай элбэх отключение, плановое отключение диэн буолар. Плановое уонна аварийнай диэн. Аварийнай отключение ол аҕыйах, онтон плановайга киирэр буоллаххына биһиэхэ олус элбэх объектар тутуллаллар, саҥа объектар. Ол объектары холбуурга, уокка холбуурга биир күн аҥара аҕыйах чаас уотар ааран ылыахха наада. Эрдэ баран. Эрдэ эрэтиллэн Ол тэрилтэлэр очоотун төлүүллэр да? Конечно, төлүүллэр. Төлүүллэр. Олну буллаана суут нөҥүө ыстырааптаан игин оннук бодьуйаммыт төлөһөбүт. Ити Галина Николаевич мен этэн аһарбытын, холобур бу кыстыкка кииригэ дойду президена Владимир Путин этэн турар дии, саахал тахсыытын биһэ чатыахтаахпыт диэн. Ол сен ити биир республика үтүөлэх эрдэ барарый. Түмүк курдук этиэххэ. Ото бу ааспын неделяны ылан көрөр ыппылаха биэһин алта арахсыы бар ыппылаҕына хахаригер төрдөн алтата плановай диэн. Ну, Гаврил Николаевич эпитин курдук план били техприсоединение да буоллун ремонтный инвестиционный мероприятиялар үлэлэри да буоллуннар биир уодарахсыта бар булар. Онтон уопсайынан бу саахал таххааһынын ачытарга диэн биһиги бу Якутскэнерго компания комплексная программа повышения надежности электроснабжения диэн улахан программа оҥорон турар. Ол чэрчитинэн бу уот ситимин кыра да күүрүүлээх буолуун, үрдүк да күүрүүлээх бастаан туран кыра күүрүүлээх уот ситимигэр булаан диэбит. Саахал тахватын кына үрдээх улахан программа оҥороммут үбүлээһинэ наһаа улахан. Ол үбүлээһинин билигин бу Русгидро компанияны кытта үллэһэммит источниктарын быһаараммыт үлэҕэ киллэрэргэ диэн. Били марын эпитим курдук бу хаһаайына оһох турар уот ситимнэрин, ол уже трансформаторнай подстанцияларбытын, игин Якутскэнерго компания уставнай капиталыгар киллэрдэхпитинэ, Якутскэнерго компания бэйэтин ремонтно инвестиционнай программа чэрчитинэн уонна ол комплекснай программа үлэҕэ киирдэҕинэ уот ситимигэр саахал таххаһана аччарыгар аччыырыгар үлэ таһара дьет. Уонна оттон бу Ил Дархаммыт хыллата аайы бэйэтин анал этиитигэр уонна ол түмүгүнэн правительство чилиэннэригэр хордох биэрэр персональный. Ол чэрчитинэн холобура биһиги бу быйыл былырыыҥҥытааҕар уонча бырыһыҥҥа дылы уот синтимигэр саахал тахарын аччытыахтаахпыт диэн бэйэтэ хордохтоох эбит. Биһиги олор дьаһал коммунальнай хаһайыстыба уонна энергетика министерствота бу Якутскэнерго буллун, Сахаэнерго буллун ремонтнай инвестиционнай программаларын ырытан көрөммүт согласуйдаан биэрэбит. Онуттан бастан туран хаамай били проблемный участоктарга үбүлээһини ыытыахха диэн оннук үбүлэһэммит ити программаларбытын оҥортубут. Биир үмүтэ халла, түмүктэн Гаврил Николаевич, дьэ бу сайдыыга салгы туобланна. Аттон бу саахал туһунан кырдыгетер бу ол ол Вячеслав Павлович эппит программата хүрбэттэн таха миллиард суммалаах. Онон буллааны биһи холобура быйыл 800-тэн таха километр линияны ремоннатыбыт. Онно буоллаҕына ол көрдөрүүбүт былырыыҥҥытааҕар үрдүк диэххэ наада. Хаччытынан даҕаны, объемутунан даҕаны уонна биһи көрөрбүтүнэн ити саахал таххара эмиэ аччаата диэн. Онтон эн биир инники тики баран иһэбит, сайдан иһэбит. Дойду президенин соруга син туолан иһэр диэххэ сөп Туолар эбээһинэстээхпит. Дьэ махтанабын бүгүн кырдьык ити Государственный Совет мунньаҕар кытта көтүтэн туран бүгүн биһиэхэ кэлэн көрөөччүлэрбитигэр быһааран биэрдиит. Онон үлэҕитигэр ситиһиилэри манна көрөөччүлэрбит эһиэхэ эмиэ үтүө махтал тыллары тиэрдибиттэрин ааҕыахха үчүгэй. Ол ааттан сөптөөх үлэ баран иһэрин мэктиэтэ буллаҕа. Күндү көрөөччүлэр болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Өрүү уоппут баар буоллун. Көрсөххө диэри.